En la mitología mexica, Xolotl era un dios del fuego y el relámpago, parte 1. Era generalmente descrito como un hombre con cabeza de perro y como guía de las almas de los muertos. Era también dios de los gemelos, los monstruos, las desgracias, la enfermedad y las deformidades. Xolotl es el hermano canino y gemelo de Quetzalcóatl, siendo ambos hijos de la Virgen Chimalma. Xolotl es la personificación vespertina del astro Venus, la estrella del ocaso, y estuvo asociado con el fuego celestial. El anfibio axolotl o ajolote está nombrado en honor a esta deidad. Xolotl era el dios siniestro de las monstruosidades y se le representa llevando la joya espiral del viento y los pendientes de Quetzalcóatl. Su trabajo era proteger el sol de los peligros del inframundo. Como doble de Quetzalcóatl, lleva su caracola Ecailacacózcatl o joya de viento. Xolotl acompañó Quetzalcóatl al Mictlán, la tierra de los muertos, o inframundo, para recuperar los huesos de quienes habitaron el mundo anterior, Nahuatl. Esto con el propósito de crear vida nueva para el mundo presente, Nahui-Oyin, el sol de movimiento. En cierto sentido, esta recreación de la vida de vida es vuelta a representarse cada noche cuando Xolotl guía al sol a través del inframundo. En el Tonalpohualli, Xolotl gobierna el día Oyin, movimiento, y la trecena 1, Cozcacuautli, buitre.